Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. The next phase of electricity reform must now focus us on reducing the cost of electricity. Umongameli Cyril Ramaphosa uthe imalike yokuthengiswa kombane ngeendlela ezahlukeneyo kweli iza kuqala ukusebenza kwinyako zayo. Molweni Makhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Umongameli Cyril Ramaphosa uthe imalike yokuthengiswa kombane ngeendlela ezahlukeneyo kweli iza kuqala ukusebenza kwinyako zayo. Uthe oku kuza kunceda inkxalabo ngamaxabiso axhomileyo ombane atyabula imizimveliso esebenzisa ezamandla ngokumandla. Umongameli Ramaphosa uthethe kwingqungquthela nabezoshishino nebisindlekwe liqumrhu lamacandelo akumazantsi eAfrika kwezezinyithi nobunjineli iSAFESA ukuba intsebenziswano necandelo labucala yaba ngundoqo ekunqamleni intsindabadala kacimicimi. Kambe ke ulumkise ngamaxabiso ombane athwaxa amacandelo emveliso asebenzisa umbane ngokumandla esithi le ndlela ihlahliweyo eza kusungula imarike yokuthengiswa kombane ngendlela ezahlukeneyo iza kwehlisa amaxabiso. Over the past 2 decades, electricity tariffs have increased far faster than inflation itself. You all know that. And in some cases, your electricity charge is much higher than even your labor charge. A number of smelters and other energy-intensive operations have either closed or reduce production or face the prospect of closure. Kananjalo kaRamaphosa uthi uMzantsi Afrika uza kudinga iikhilomitha ezingama-14,000 kwiintambo nobuxhakaxhaka bokugqithisa umbane kwiminyaka 10 ezayo ukuze ube nomthamo wokukhawulelana nesizukulwana esizayo. Ukwagxininise ukuba ukwahlula ubuxhakaxhaka bokuphehla nokuhambisa umbane kwisizwe kwi-Eskom kungundoqo ekuvuleni ithuba lokhuphiswano kwimarike yokuthengiswa kombane nokuza kuza nokuxibilili kumaxabiso axhomileyo kwezamandla. To build the transmission lines, Eskom currently is burdened with a huge debt. It is unable to build us the 14,000 kilometers of transmission. The lenders will not give it money. You set up a separate one which is 100% owned by government. So that is the reforms that we are bringing through. Kananjalo umongameli uhlabe ikhwelo lobambiswano kwinkqubo ejolise kuphuculeni umgangatho weziseko zophuhliso eza kuxabisa imali engange-1 trillion rand kwiminyaka emithathu ezayo. Lo gama osomashishini bamemelele ukhuseleko kumngcipheko abakuwo ngenxa yokhuphiswano olungaphaya kwamandla wabo kurhwebelwano. Izizathu ezingundoqo ikukushokoxeka nokuqhokreka kweziseko zophuhliso kanye namaxabiso ombane angafikelelekiyo. Iziko mfundo ephakamileyo i-CPUT eKapa lithi lithatha amanyathelo okusombulula imeko ezigqubayo zamakhwiniba abafundi emva kweentsuku ezininzi zoqhankqalazo. Ibhunga leyunivesithi libambe intlanganiso ekhethekileyo izolo ukuze kuxoxwe ngeemfuno zabafundi, ukhuseleko, iimeko zezimali kunye nokonakaliswa kwezakhiwo ezingundoqo kweli ziko. Isengumba ophambili wokungavisisani phakathi kwedyunivesithi yezobuchwepheshe i-CPUT nabafundi bayo, okukulandela uqhankqalazo kunye nokonakaliswa kwezinto. Isakhiwo sedyunivesithi sonakalisiwe, kuquka amasango okungena, iifestile nezinye izinto, nto leyo ephakamisa inkxalabo malunga nokhuseleko. Omnye umsebenzi ulaliswe esibhedlele emva kokwenzakala ngexesha lokungqubana nabafundi ababhishikishayo kwaye ngoku ukwinkonzo yokunyamekela okungqongqo. Abafundi baphakamise izikhalazo ezininzi, kuquka iimeko zokuhlala, imibhalo yezifundo kunye nezertifiketi zeziqinisekiso. Bakwachasene nezicwangciso sokubuyiselwa kwemali ecetywayo ka-2027. Ibhunga ledyunivesithi ligqibe ekubeni lirhoxise ezi zicwangciso. Yesterday, in a special sitting of our council, it was decided that we would remove this financial recovery plan, or that element of it, for greater consultations and engagement across the institution. And so we are pleased that that seems to have calmed down the tension on campus.
Kodwa i-SRC ithi ukurhoxiswa kwesi sicwangciso ukuze kuqhutyekwe unothethethwano akuyisombululi imfuno yayo ephambili. Akho mfundi uthi apha uzawubhatala i-7,000 rand come January, uzawubhatala i-percentage zetyala lakhe come January, abe engayazi uba loo decision ithathwe njani, ithathwe ngubani, ngoba lithini isizathu saloo decision. So I think ingxaki yethu ileyo uba sicela isuswe yonke laa nto, and that is what we agreed on. Idyunivesithi ithi izimisele ukuqhuba nothethethwano, kodwa abafundi bathi lo mba ukude unokusonjululwa. Zonke izinto zisame ngxi kuzo zonke iikhampasi zedyunivesithi. Kwiindaba ze-SABC ndinguyona Magubutela eKapa. Abahlali baseKhayelitsha naseBellville eKapa bebekwi-ofisi ze-SASSA bavakalise ukuxakaniseka kwabo imikrozo emide abayinyamezelayo xa beyokwamkela izibonelelo kumphathiswa uphuhliso lwentlalo yoluntu Dinapule. Upule beyokuphosa iliso kwezi ofisi njengenxalenye yeenzame zokomeleza iinkonzo zentlalontle kwanokuqubisana nemingeni ethwaxa abaxhamli bezibonelelo kwi-ofisi ze-SASSA. Imigca emide ecothayo nokungafumani uncedo neengcebiso ezicacileyo zezinye zezinto bakhala ngazo abahlali. Abanye babo batyholwa ngelithi kuqengqeleka iinyanga bengasifumani isibonelelo. Bethi ingene ngoJuni azange ingene since ngoJuni kuze kube imanje. Ngizobuza namhlanje ukuthi inkinga ingabe kuphi ukuthi kushale kube ne3 months ingakayitholi. For July didn't get SASSA a pension. For August I didn't get. This is now the third time I'm here. I got a number this morning. I went to the lady. She said, I explained to her, said, I'm now under review. I said, but I've got all my stuff here. Nangona kunjalo, umphathiso wesebe lophuhliso loluntu uDinapule uthi kukho ukuphucuka kwindlela elawulwa ngayo imigca yabo bandwendwela iofisi zakwa-SASSA. Ubongoza abaxhamli ukuba baye kuqinisekisa iinkcukacha zabo ze wamemelela kubantu abadala ukuba baye kukulala kwezi ofisi. I want to ask elderly people, please don't come at night and sit at the offices. I really want to request that, because they are going to be assisted. Even if they're not assisted on the day that they were supposed to be on a Monday or Tuesday, they're still going to be assisted on a Wednesday, on a Thursday and a Friday. So that elderly people are safe. They don't come and sit outside the offices of SASSA at night. Uthi oku kwenzelwa ukhuseleko lwabo. Gregory Loftus onguyise otyholwa ngokuba ngusomashishini wemoto ezithwala imoto ezifele endleleni ekwayinkokheli yemiguvela uBevan Loftus ukholelwe ekubeni unyana wakhe wabulawa ngamapolisa ebutho elilwa ukuphangwa kwezithuthi ezithwala imali phantsi kwenkumanda yawo uKennel Dina Govender. Ukanti izityholo ezininzi awayejongene nazo uBevan zenza kuthandabuzeke ukuba kwenzeka ntoni ngomhla wokusweleka kwakhe okukuvele kwikomishoni kaMadlanga. Omelwe ngumqephini uGregory Loftus onguyise kaBevan Loftus owasweleka ngoApril 2023 enzinyelwe kukuxelela abakomishinala bakholelwe ukuba ukusweleka konyana wakhe zange kwenziwe ludubulwano namapolisa koko amapolisa amcima igama kulandele into athi ayecelwe inkokheli elinye iqela lonqevu Clive Naicker. It became clear to me that Bevan and his friends were executed and there was no shootout. I have tried to understand what happened. From the pictures I have seen and taken and the markings on the walls and the floor in the flat, I do not believe there was a shootout. Gregory Loftus uthi nengxelo ezithendizo ukuba unyana wakhe wayebandakanyeka kwiziyobisi enegama elibi lokuba yinjubaqa yayilikhumgedlela lamapolisa lokumenza isigculelo zemva koko athethelele isenzo sawo sokumbulala ngaloo mini yeshwangusha. Nangona kunjalo ubungqina bubonisa uthotho lwamatyala ejongene nawo ekwakhudla namagxala abanabanye abantu ababegilana nomthetho. Ityholo sokuba ushicilelo lwencoko ngomnxeba phakathi kukaBevan noNaicker buyathandabuzeka emva kokuba uNaicker ekhanyele walala ngomhlana ukuba wawutsala umnxeba ngaloo mini ikhankanywayo. His second last line towards the end, you want to kill me and all that kind. And then the response by Mr. Naicker, I don't. You want to kill me? I don't. Are you making allegations against me or are you telling me the facts? So when you look at all this in context, he actually did deny the allegations.
Ikomishoni ibize ipolisi elafika kuqala kwindawo yeziganeko uCaptain Ashley Houston onike ingxelo eyenza kunyuke imibuzo ngezo ziganeko xa isithi okwakuthethwa ngamapolisa esithi ayezikhusela zange kubonakale njalo kwindawo yeqhwayela. If you look at the amount of rounds the members are counting for what they shot, realistically speaking, if they fired those amounts of rounds in such a small area, then I would describe it as an overkill. Isaqhuba ikomishoni. Kwalapha ezindabeni, umphathiswa wezokhuselo namagqala omkhosi uAngie Motshekga uvule ngokusesikweni isibhedlele somkhosi nesibisi izigidi ngezigidi zerandi kwinkampu yaseForest Hill eGqeberha eMpuma Koloni. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Njengoko isixeko saseThekwini silungiselela ukubamba ingqungquthela yamazwekazi eAfrika kweli nabalelwa kuma-46 ukhuseleko lwenziwe luqilima ngurhulumente, amagosa aphezulu kunye nabaphathiswa banqubene ngentloko kwintlanganiso ephambi kwale ngqungquthela yenkokheli zamazwe kwingxoxo yezokhuseleko, iziseko ezingundoqo, uxolo noxololwaniso kunye nokufuduka kwabantu. Yindawo ebalulekileyo neyaziwayo, inembali enkulu neza kubamba wona mba ubaluleke kakhulu wengqungquthela yamazwekazi eAfrika. Kulindeleke inkokheli zamazwe ezibalelwa kwi-10 zixoxa ngemiba yentsebenziswano, uqoqosho nophuhliso lweziseko ezingundoqo nokhuseleko. Firstly, is to ensure that Madagascar, within the 24 months that they have committed, goes to their democratic elections. Democracy is important. The democratic project must not recede. It must at least show stability. Izigqibo zayo kufuneka zivelise izibonelelo ezinenzuzo kuluntu kuwo onke amazwe ali-16 angamalungu ayo. We have reached a critical phase in the preparation for the 46th session of the SADC summit. Yesterday, the Ministers' Council, which is a meeting of foreign ministers of SADC, met to receive a report from senior officials. And that report covered more than 70 critical decisions in various sectors. Very strongly as Botswana that it's a migration issue requires us to come up with a way that we can ensure shared prosperity. Umthetho athe sandawo yonke uqinisekisa ukhuseleko lale ngqungquthela nanjengoko isemnyango kwaye nenkokheli zayo zijonge ngabomvu. Umphathiswa wezokhuselo namagqala omkhosi uAngie Motshekga uvule ngokusesikweni isibhedlele somkhosi nesibizi izigidi ngezigidi zerandi kwinkampu yaseForest Hill eGqeberha eMpuma Koloni, okuphawula utyalo-mali olumandla kwicandelo lezempilo kumkhosi wele Mpuma Koloni. Eli ziko liza kunika inkonzo amajoni kunye neentsapho zazo. uAnda Nqunji unengxelo. Ubuchwepheshe bale mihla kwakunye nezixhobo ezikumgangatho wehlabathi, utyalo-mali wezigidi ezingama-625 erandi. Esi sibhedlele sineenkonzo eziliqela nekuqukwa kuzo ezamazinyo, ifamasi kwakunye nezokujongana nentuthuzelo yasemphefumlweni. Eyona njongo yaso kukunyanga amalungu esebe lomkhosi wokhuselo kweli phondo, kodwa kukwakho nomnqweno ukufikelela kuluntu luphela. Indeed, for me it's to serve the soldiers first, but also to use the expertise that are in the Defence Force to reach out to communities where governments are unable to reach. Umkhosi wokhuselo uthi uzokutsho akwazi ukudlulisa ngeenkonzo eziliqela kubahlali beliphondo. I've got units around the Eastern Cape. Instead of sending people to Cape Town or to Pretoria, it means we are going to save in terms of dealing with problems here. So there is nothing more pleasing to a soldier to know that when I'm in deployment, my family is going to be taken care of. Urhulumente wephondo ulwamkelo luphuhliso kwaye ulibona njengethuba lokubambisana nelicandelo. So izawusinceda ke lonto basilwe imeko esijongene nayo yezempilo ne-EMS banazo nabe-ambulances apha. Ii-ambulances zethu ziyaxhonyiswa apha ezilokishini kuthathwe iimoto zikarhulumente njalo njalo. Sizawuthatha amajoni siwafake phaa kwezaa ndawo zisiqakileyo sisebenzisana.
La macandelo karhulumente anezicwangciso zokuxhasana acebisane kungakumbi ngemiba yezonyango. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Anda Nqonji, Gqeberha. Abalimi abangaphezu kwama-24 ngaphandle kwaseBurgersfort eLimpopo abakwazi ukuqhubeka nokulima ngenxa yokuthathwa komhlaba ngongekho msemthethweni. Ngoko bacela urhulumente angenelele oku kulandela emva kokuba abantu beqhubeka ukungena ngetshova kwiifama zikarhulumente eziqeshiselwe aba balimi basakhasayo. Abalimi basakhasayo kuye kwanyanzeleka ukuba babeke phantsi izixhobo zabo zokulima. Oku kungenxa yokuba ifama abaziqeshiselwe lisebe lezolimo ziye zathathwa ngabantu ekutyholwa ukuba bangene ngokungekho semthethweni. Each and every individual here in this farm got a number of hectares that he is supposed to work on. But after 2023, there come a flock of people coming into the land and invade the land. Kungoku nje bathi ukuba isebe alikwazi ukubakhupha aba bantu kuza kufuneka libabonelele ngomnye umhlaba. We can see that in the coming future, very soon, it will be out of the land because of this land invasion. Ngelixa aba bantu kutyholwa ukuba bahlala ngokungekho semthethweni, nabo besithi abayindawo kuba kudala behlala apha. Sifike la bangasitshela ukuthi indzawo yakamasipala sivulile sakhe imkhukhu kunhle kushaphu kusafe. Isebe lobuyekezo lomhlaba nophuhliso lwasemaphandleni lithi liyayazi le meko kodwa ligxininisa ukuba uxanduva lokuphumeza umyalelo wokukhutshwa kwaba bantu luxhomekeke kumasipala waseFitahomo Tubatsi. The department is willing to provide any assistance the municipality may require in implementing the court order. The department is currently engaging the municipality through formal channels to determine the steps required to give effect to the court order. Umasipala waseFitahomo Tubatsi uyikhabile intetho ethi uyabandakanyeka kulomba. Ngalendlela soqonqothela uvimba wangokuhlwanje senikhumbuze zangomso sizana xa bethu ngesizulu busuku benzulu.